Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sobor, sobor hoóde íba bicí dhoóñr cis. Ki bolo hoilé uggúa maincé ham goríbolla, fuisá hamaibólla bóli ore ekkán hamot za, ekkán duanot za, ek zagar mazé ham goré. Toóu ham goré dé eçé de asé, 2 3 din, 4 din, 5 din, 10 din, 20 din goré, yáto 1 mac goré. Bosóre hoóde hondilla motolob bará foribó. Bosóre hoóde tottú aijjó no ham cíkka óiye, no tui aijjó ham zanos. Toré tolob keéngorí barái diyum? Toré mui yá tolob domodde híin uddá maáni mottú bolke luksánor. E acát uore toré tolob domodde cíkile tui kessú ham goríbi, ham gorí faribí, mui kessú faida tuli farim. Ehón toré tolob dedde híin, bosóttu hé tolobe tor ham loi aró bolke gunari aró. Náki no? Toóu sobor nogorí bosóre hoóde tolob nobarár hoóde, bos ibá gom nái, héçe de ham yían bodoli fela. Ham yían bodoli aró de arekka de hamot za. Híyan mazé noiya, tui uán de cíki no faros. Tui honó ham endilla ham no, noiya ham, noiya zaga, noiya bos. Hí bos ibá no toré buzí farer, no tui ham buzí farer. Héçe yó 3 mac 5 mac gorí baade hoóde hondilla, bosóre hoóde hondilla, hoóde moré tolob bará. Toóu bosóre hoóde hondilla, toré tolob barái no farim mui. Edún diyóre goillé gor, no goillé zagói. Buzí faron né? Kiyólla bólolen, tui toré tui thaim no dor, no cíki faror, no cíkibálla thaim toré tui dor. Honó ekkán de ham cíka foré. Cíkile tui zanibi de. Náki no? Mesala toóu endilla hotá, manúic uggúattu meçi kuriyóre faní tula forer. Fáñçe ekkán loi zaiyóre, bilor mazé zaiyóre de tuñí dui hát kurot dóti gile faní faiba no honó? No faiba. Toi no fodde de mazé, hé, zaga yían mazé faní nái de hoiyóre, arek kada mazé zaiyóre aró dui hát kujjós. Héçe faní no for. Te hoóde yían to faní nái hoóde. Zaga yían faní nái néki? Ere ar zagat giyós. Náki no? Héçe faní asé de 10 hát dure. Faní 10 hát kurile to tui faní lob faibi. Tui dui hát kurile faní lob faibi né? No faibi. Héndilla héndilla gorí ere hó zaga mazé kujjós, faní lob no fot. Ar zagat giyós guccá gorí ere. Héçe zade 20 hát dure faní. Hoóde faní sotor de, héttu badi tattú buzaiccí. Héttu badi tattú buzaiccí, mui taijja hom kuró modde falla. Hén hé aró o zaga mazé íte bec kuré, ze zaga mane ki uattú aró faní dure. Oçé 10 hát dure accíl faní, hémmikka. Iye ze zaga mazé ítattú ahol aiccé, ítattú buddí aiccé, arekka bec kurí sombol hoóde héçe 20 hát dure faní. Héçe íte 10 hát kurí aró hoóde nila mon no zima faní nái de bóli hoi aró, fáñça mela mari aró daiccé. Toóu gunári har óilde. Gunári meçir óiye de, fáñçar óiye de, no, gunári tor óiye de, duk tui goijjós de, mehénnot tui goijjós de. Tottú eddúr buzá foribó, 10 hát dure faní asé de bálla. Ek zaga mazé tui 10 gañra kuri ere saiyós de, ek zaga mazé 10 gañra kujjós de hédun meçi, hédun thaim, hédun de tui hémmikka kuittí buli ere faní lob fai de. Tui uáñr dui hát, uáñr dui hát kurá dóre faní lob no fos. Amotto hom zomot de falla bóli hoi aró bec kuró de zama híyan mazé hé zaga mazé faní dure beci. Kessú zaga mazé hára lob fa faní, kessú zaga mazé hára lob no fa. Tottú buzaiccí de tottú mazé faní aró bec dure mazé. Hétolla bóli aró cíkibálla, cíki faribálla kucíc goijjó, sobor goríbálla kucíc goijjó. Ek kumpánir mazé, ek duanor mazé, ek bosór héçe maze ham goré de uggúa 50 thíka manúic, uggúa 30 thíka manúic, uggúa 100 thíka manúic, uggúa 150 thíka manúic, ek bosór héçe ek hamor mazé. Toóu bec hon kalla? Át, theng, nak, hán, Allaye beggúnoré diye toó. Toóu bec hom kalla tolob? Hame, experience, zanaye, goraye. Tottú cíka foribó. Cíki aró óibo de. Mana no. Rong sai aró, gar bol sai aró, toré dam dibo de no. Hame de mehénnote ahóle dam dibo de. Tottú tolob mana foribó, tui ham zanodde óigile. Bose toré dhoraibó. Tui zor goidde óigile, bosor amodoni homi zaibo. Kiyólla bóli hoilé, tui ham gorí zanos, tui hamai di zanos. Tui 500 thiañ hamai dódde óigile, bose toré 200 thiañ dibo, yáto 150 thiañ dibo. 350 thiañ tattú laibo. Eén no táile de 350 thiañ te háibo bóli aró. 350 tiya mazé 62 tiya itattú mal edde samane tese uike ikke zaibo goi. Hítiye tor dóilla noóile 200 tiya faibo de. Toi bos, accá, mui yó 200 tiya hamom de gile, bose 200 tiya hamom de, bos kela har tuáñgor, bose 10 zonor ham gorí aró 200 tiya, 200 tiya, 10 zonottú 1000 tiya lodde dalla. Tui ekzone ham gorí ar ekzone 150 tiya, 150 tiya, 200 tiya lodde dalla, tui héddur de. Toi tui ela zodi 1000 hamai de gile bosore, bose tore 400 tiya dibo. Endilla mamala. Honíkkare honíkke tolob mana de de no. Tui gorí aró tui loi aró toi tore dibo de. Tottú loi aró dibo de. Kucólor ros báñgi aró háile suñi aró félai de, ódde ros faibi né? No faibi. Date hoñri aró ros niyala fore. Kucólor mazé ros asé, hoi aró kucólor zodi hoñri aró suñi suñi tákile ros niyolibo ni? No niyolibo. Ki gorá foribo ros faite? Date hoñri mari date siba foribo, tar baade ros niyolibo de. Buzíballa kucíc goijjó, cíkiballa kucíc goijjó. Tuñí faiyó de hotá, tuñí zano de hotá, fúinno de gile ar done cíkiballa kucíc goijjó. Híyan ammá tuáñr faida. Honó uggwá manúic hotá yián fúni aró endilla zani aró endilla buzí aró zodi ham faiyé de gile momi kite toré dahái dibo. Tui ham faibi. Tui 10 zonoré dahái de. 10 zonottú ekzonor modot tui faibi. 10 zone goille de macállah, alhamdulillah. Mogor share goró, dahái do, fúno. Zati bái endilla torki goró. Dahái do. Meherbani gorí dahái do. Dahái diye beci hom, arattu cíkka diye beci hom. Híti kalamottú aró tong gorí to, híti kalamottú aró talak gorí to, yián buzót de tolla tui zete to tole zor goi de. Hítara cíyai de, hítara dahái de. Añí en no hoói de toré modot goríbo. Mone hoór no gorók, tui goijjós to. Tor zimmadari, tor insaniyot, tor rahámot, tor ekram tui goijjós to. Íte no gorók goi. Íte no gorí baade tui kamiyab kala, tui ítara dahái diyos, tui ítara fúnai diyos. Buzíballa kucíc goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.